Коронавирусӕй ма иу адӕймаг амард Цӕгат Ирыстоны. 1928 азы гуырд сылгоймаг бахауд Тадыхъуысы клиникон рынчындонмӕ. Рабӕрӕг ӕм ис ковид, стӕй рӕуджыты ӕмӕ зӕрдӕйы уӕззау низ. Йӕ магъзмӕ туг ӕххӕстӕй нал хӕццӕ кодта. Рынчындоны йын медицинон ӕххуыс кодтой, фӕлӕ сылгоймаджы уавӕр уӕддӕр ӕвзӕрдӕр кодта. 28 сентябры йӕ раивтой аппаратмӕ, улӕфыди йӕ фӕрцы. Цалдӕр боны фӕстӕ йӕ цардӕй ахицӕн. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 341 адӕймаджы. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 380, ковидимӕ 22-йӕ, реанимацийы 34 адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц 13-ӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис фараст сывӕллоны ӕмӕ дыууӕ хистӕр кары адӕймаджы. Иу сывӕллон ӕмӕ дыууӕ хистӕрмӕ рабӕрӕг кодтой коронавирус. Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны та ис 12 адӕймаджы. Ивгъуыд суткӕмӕ коронавирусӕй рынчынтыл бафтыд 34 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 5853.